Extended Family, nos t'ei den banda abou, naturalesa, manera bo mes por mira. Nos ta aki te na Fundashon Mangusá. Nos ta ban hiba un kombersashon ku Yahaira i Gerda, ku ta e fundadónan di Fundashon Mangusá. Nos a kaba di pasa den awa, entretantu solo ta kima. Bo mes por mira e beyesa ku nos tin aki. Pues de bes en cuando tira un tiki bista riba banda riba y banda abou. Ban seca Gerda cu Yahaira y ban tende ki nan tin pa bisa nos. Bon tardi! Welkom, welkom. Welkom seca nos. Danki, danki. Sí, Yahaira, riba un stoel cu mi por sinta así, eh? Pasa aki nana. E ora abo ku Gerda por kòmbersá un ratu. Ami ta bai buska algu di bebe pa bosnan. Esaki ta wanta mi? No, si, si ta wanta bo por sirbi nan, si. Ata esaki ta wanta Gerda. Na mi tene, Gerda. Tene, pa mi mi sinta yu. Anke hende no ta kai mabou ku a suela. Gerda. Aha, konta yu. Fundashon. Bon bini dushi. Si. Kontento mi regara bunita di. Danki, danki. Hopi tempu, no? Ai, basta ratu. Si. Tempu ta pasa lié. Nos ta dal den otro sí. Pasobra manera nan ta bisa, sero ku sero no ta topa, pero yu i mama ku yu i mama sí. Bai un pida ei. Aki mi tin ku biba mi siña e tur e dichonan na papiamentu. Gerda, Fundashon Mangusá. Kuantu aña Fundashon Mangusá ta eksistí kaba? Oh, bo a puntra un pregunta, ah no, bo a hasi un pregunta masha interesante ei. Sinkuenta aña Fundashon Mangusá ta bai kumpli. Mas tantu aña ku bo mes. Sí, sí, mas ku mi, mas ku mi. Aha. Señora Bea Muzo al huntu ku su kasá, Edgar Muzo, a lanta Fundashon Mangusá. Ta asina aki ku e tempu ei señora Bea Muzo tabata un un Resien kasá, el a bin biba na Flepa Kinana komo konosí ku trabou boluntario kaba den padvinderij i tambe e tabata traha komo lijster na Huize Sint Jozef. El a ripará ku e muchanan djaki banda no tin muchu moveshon pa nan hasi despues di skol. Di su kore una kabuya òf bai saka awa. E tempu ku mi ta papia di djei sinkuenta aña pasá, naturalmente tipo trabounan e muchanan ta tin pa hasi. Pero el a deseá masha tantu pa yuda e muchanan tambe meskos ku Barber ta tin su aktividat pa einan tambe tin akinan tambe tin aktividat. I asina e idea a kuminsá, el a buska muchanan di bario di aki banda, dado momento el a enkontrá muchanan di bario di parti Santa Marta nan ei Panakukinan tambe, el a lanta e un grupo folklóriko kultural. Bea ta sali tabata sali for di e pensamentu ku un hende mester konosé su kultura i su historia pa e tin balor propio pa su mes. Anto djeinan Bea a para pa bai hasi e trabou edukativo sosial alfabétiko ku e muchanan. Anto Bea a hasi un trabou ku ami ta konsiderá un trabou hopi bon, hopi bunita, hopi grandi ku hopi brio pa motibu ku e mes a disidí bai duna lès. Siendo no yefrou di skol. El a plania un fórmula kon e por laga nan siña nan lesa skibí tròg. Mientras tanto e ta pensa kon por yega na tòg pa nan por drenta den edukashon eskolar bèk. Mi ami por bisa Fundashon Makusa ta algu dushi, algu bunita, algu kreativo, algu ku nan ta yuda hende bira mas hende, bira mas balor, haña krea mas balor pa su mes, haña forsa pa lucha pa bai dilanti. Kaminda bo ta mustra hende ku ta bo un te. Anto e e p'esei e mi ta haña e trabou dushi. Anto e dushi ta e trabou ta ku e mayoria di e gran mayoria di hende ta tende bo. Anto nan ta bai dilanti. Loke mi ke bisa ta ku Fundashon Mahusa a hasi un ekselente trabou durante tur e añanan. Tin asta trabou dje grandi hasi ku hendenan hendenan ta resultá dje bon ei na Hulanda. Ku henter ora nan ta papia di bea te dia djawe. Dus mi no por bisa kuantu hende a pasa dor di Fundashon Mahusa ta miles. Miles, bon sinkuenta aña. Aña sinkuenta aña. Ta Si bo bisa, basta. si bo bisa mil pa aña mes nan bo ta bisa di tur e organisashon, grupo gruponan, hendenan kontaktonan na kas, hendenan ku bo ta yuda, ònderstan ta pega ke men ban puntra pa bo yuda. Masha ora bo ta papia. Ah! Duna un chance pa mi. Kon bo laga sigur bo? Awe ku Janice, awe ku Janice dal un koi bebe, anto ami ta sigui ku Janice. Ah, ok, bon. Kiko nos ta ban hasi e aña aki pa ku Fundashon Mangusá durante Cura Dut? For di tempu ku nos a partisipá na Cura Dut, tur aña nos ta hasi algu na e lokal ku nos, e di tres lokal ku nos tin. Anto e aña aki a pone sena ku nos mes a rekaudá, nos a kumpra nos gipsplaatnan. Anto e aña aki nos ta bai pega e gipsplaatnan. Nos a renobá e dak tambe via di Cura Dut. Tin Sí, e sí, mi ta kòrda. Sí. Anto tin un parti ku e dak tin un parti di e zimnan ku no a wòrdu renobá, mester wòrdu, nos ta bai pone ranka plak riba nan kami kaminda nan ku mester wòrdu repará. Nos ta hasi esei riba dak. Anto parti paden nos ta blafoná kompleto ku e gipsplaatnan. Nos ta bai pega e gipsplaatnan. Kiko ta hasi Fundashon Mangusá? E fundashon esun otro for di tur otro. Bon, serka nos, ora nos nos riba nos djasabra di Pura Dut, no ta bai solamente pa bin hasi algu pa bo pa nos keda logra lokual ku nos ke logra pa e dia ei wòrdu nos ke mira hasi. Nos ta kuminsá ku kòmbersashon, keme nos ta nos ta nos ta bira manera un famia. Anto seka nos bo ta haña e kalor di kon bo tin ku yuda, e e e splikashon di kon bo tin ku yuda, kiko nos ta kiko nos ta pará p'e komo fundashon. Anto nos ta kontagiá e boluntario ku kiko ku e mira durante aña, pasobra seka nos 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 boluntarionan ku ta ku ta Partisipá años kaba, for di ora nan mira, nan mes mira den korant kaba ku Redu ta bisa pa bin inskribí, nan mes ta yama nos kaba. Gerda tin, Gerda ta un persona ya e ta roba tur na su kurason. Sí. I ama bisa ora ku nan a puntra mi pa bin vlog, mi bisa mi ègt ke bin kinan. Pasobra mi ta haña ku e fundashon aki ta un fundashon ku tin peso. E ta algu hopi bunita. Awe nos a bishita un otro fundashon tambe ku tin keber ku kultura, seka señor Rudy. E mes a kore trese nos bin. Mi ta kore boso dilanti pa trese bo seka Gerda. Anto mi ta bisa nan tambe tin sinkuenta aña. Mi ta bisa wou, wak kon bo tin algun organisashon ku tin sinkuenta aña kaba ta hasiendo trabounan boluntario, yudando nos komunidat di un manera bunita. Mi ta spera ku bo a enjoy mesun tantu ku mi awor i mi wowo yena ku awa pasobra mi ta sinti kiko Fundashon Mangusá ta nifiká anto mi ta orguyoso di boso mi ta spera ku boso a enjoy anto till next time.